Юр та, сивӗ те чӑрмав мар. Республикӑри хӑш-пӗр хуҫалӑх урамра хӗл хуҫаланнине пӑхмасӑр хир карапӗсене уя кӑларнӑ. Хӗвел ҫаврӑнӑш ҫапса илме васкаҫҫӗ вӗсем. Мӗншӗн ҫак ӗҫе хӗле хӑварнӑ? Юр айӗнчи тухӑҫ мӗн валли юрӑхлӑ? Ҫакна пӗлме эпир Патӑрьел тӑрӑхне ҫитрӗмӗр. Кунне миҫе рейс тӑватӑр, хутлатӑр? Ик, Хӗллехи вырма кӑткӑслӑхӗ куҫкӗрет. Шур пӗркенчӗкпе витӗннӗ уй тӑрӑх ҫӳреме вӑхӑчӗ те, тимлӗхӗ те ытларах кирлӗ. Мансуров фермер хуҫалӑхӗ икӗ комбайн хире кӑларнӑ. Пурӗ ҫичӗ ҫын хӗвелҫаврӑнӑш тирпейленӗ ҫӗрте ӗҫлет. Кӗркунне ҫанталӑк ҫумӑра кайнӑран ана ҫине кӗреймен. 150 гектар хӗвел ҫаврӑнӑш юр айӗнчех юлнӑ. Апла пулин те тухӑҫа пухса кӗртес шанӑҫа ҫухатман. Ҫанталӑк хире тухма май парасса кӗтнӗ. Хӗвел ҫаврӑнӑш сивве лайӑхах чӑтса ирттерет. Хӑватлӑ техникӑпа вара хӗлле те ӗҫлеме меллӗ. Кабинӑра ӑшӑ, тет Алексей Павлов механизатор. Уйрӑмлӑхӗсем пур-и, йывӑр-и хӗлле? Уйрӑмлӑхӗ пур ӗнтӗ, йывӑртарах пур та, чӑтмалла. Ӑна мӗн тӑватпӑр эпӗ? Пиртен килмест ҫанталӑкран. Юрта ҫума пултарать, ҫумӑра та ҫума пултарать, ҫумӑр утра, юр утра чарӑнан. Ну, урожай кӑштах, может, чакма пултарать пӗр 10%. Ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫухату пулма пултарать. Ну, вӑл ҫавах, ҫав вӑхӑтра и кӗркунне те ҫухату пулма пултарать. Сӑмахран, влажноҫпа, нӳрпелен, тата ыттипе те пулма пултарать. Ну, ӗнтӗ ӑна мӗнле пурне те пӗлсе пӗтерейместӗн. Хӗвелҫаврӑнӑш пахалӑхӗ пысӑк, халӗ вӑл лайӑх шӗкӗлченет, йӳҫеклӗхӗ туйӑнмасть, каласа кӑтартать фермер хуҫалӑхӗн управляющийӗ Юрий Попов. Ҫу кӑларма вӑл юрӑхлӑ. Хиртен кӗлете кӗртсе хунӑ хӗвелҫаврӑнӑшне ҫийӗнчех турттарса каяҫҫӗ. Хуҫалӑх ӑна Хусанти завода ӑсатать. Тухӑҫӗ 15 центнертан кая мар, нумайрах та пулать, аван, аван тухать. Паянхи кун ҫанталӑка пула ӗнтӗ аван тесе шутлатпӑр. Качество аван, влажность нормально, лайӑх. Нимле дополнительное тӑкак кӳмесӗрех сутма пулать, сутма пулать. Эп шутлап, ҫанталӑк тоже пирӗн майлӑ пулчӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫу кӑларакан культура тухӑҫлӑхне ӳстерсе пырас тӗллевлӗ. Кунта агротехнологие ҫирӗп пӑхӑнни паха вӑрлӑхпа усӑ курни пӗлтерӗшлӗ, теҫҫӗ фермер хуҫалӑхӗнче. Ӗҫлемесен кӑмака ҫине никам та илсе килсе памасть. Ӗҫленин усси пурах. Пурах ӗнтӗ. И пултӑр тепӗр ӗнтӗ. Тӑрӑшмасӑр пулмасть. Пултӑр тепӗр. Ну, пӗлтӗрхинчен кӑштах хакӗ каярах тепӗр ӗнтӗ. Ну, мӗн тӑвас тен? Если ҫӗр ҫинче ҫавӑн пек самана-тӑк, нимте тӑваймастпӑр. Эпир, ну, тӑкакра тӑрса юлмастпӑр пуль тесе шутлап. Ҫу кӑлармалли культурӑсем тупӑшлӑ пулнине кура вӗсен лаптӑкне те республикӑра ҫултан-ҫул пысӑклатса пынине палӑртаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Калӑпӑр, хӗвел ҫаврӑнӑшне 2021-мӗшӗнче 3,5 ҫурӑ гектар акнӑ. Пӗлтӗр 7,000 гектара яхӑн. 12 муниципалитетри 34 хуҫалӑх туса илет ӑна. Чи пысӑк лаптӑксем Канаш тата Шӑмӑршӑ округӗсенче. Сӑмах май, ҫак кунсенче унта та вырмана тухнӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Победа хуҫалӑхӑн хӗвел ҫаврӑнӑшне 280 гектар ҫинчен пуҫтарса кӗртмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Святослав Петров.